Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtarom báiyain, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore héd zaman sáte raikké buli re. Yar baade yiántu hodún Mog bagi mora, beci gorí Mog bagi mora loi de ekkán Burmese leká loi hóbor de hoó diya. Leká yián de asé Mog bagi moijjé de no mutali lekí diriye. Te yián buzái dibar agottú báiyain dóre añí bisaror hotá hoi táki arekkán onora cúndor gorí buzí fara fán. Arkanor zobinor maze Mog bagi ókkol loiyóre, military loiyóre maramari diyóre, lorair maze de asé zin Mog bagi ókkol more, more adde duk fa, ítarare fúañti fúañti thani loi zaibolla buli ítara Mog bagi ókkole party ókkol banaiye, tonzim ókkol banaiye. Lorair maze Mogor torfóttu zin more ar duk fa, ítarare fúañti fúañti thani loi zagói, ítara hátiyar óite, ítara óite, fúañti fúañti thani loi zagói. Táke hóbor maze no aifán, online maze no aifán. Hásaton Mog koume zani no fare fán. Tar Moge zodi zani fare dóile, endilla gorí Mog moredde de asé tará dekíle ar Mog bagire sán no dibo. Ken salak so Mog ókkol. Etolla Mog bagiye tonzim ókkol banaiyóre, Mog bagi lorair maze moredde hín de asé, fúañti fúañti thani loi zaibolla buli ítara affúi ókkol banaiye. Zimmadari diyóre, endilla tonzim ókkol banaiye. Buijjó niya? Yar baade, e leká yiánor maze lekédde ere Mog mora de hoó de, ini bekkún Mog mora ókkol, Mog bagi mora ókkol. Inor mutallek ere lekédde. Kzukain hoó de uggúa gáñthir nam. Buijjó niya? Uggúa gáñthir nam. Kzukain maze, Kzukain hoó de iba, lorair maze Mog bagir torfóttu asé beca beci moijjé, ar baki gín de asé dagi giyé goi. En hoiyóre headline maze lekké. Yián nicóttu lekédde Arkanor maze de asé ziba military loi de Mog bagi loiyóre maramari óiye. Mog bagi ókkolor torfóttu zin more adde duk far. Iín de asé online or maze no aiyé fán. Online or maze no aiyé fán, ítara ki goijjé Mog ókkole, endilla zimmadari diyóre ítara de asé giya ókkol goijjé. Party ókkol banaiye. Party ókkol banaiyóre ziín de asé maramari ó, ere Mog ókkol more, ítarare fúañti fúañti thani loi zagói de etolla buliyóre, e Mog bagi ókkolor de asé, e partyr mora hín de asé, online or maze añára no dekí de, en hoiyóre, utti lekké. Yar baade nicóttu lekédde aró, goto hailla Junor 11 tarikor din, ere zendilla lekké tarik endilla hoi diriye. Goto hailla Junor 11 tarikor din ó Arkanor MU hoó de, MU elakar Kzukain hoó de uggúa gáñthi, ibar maze drone felin sairgán loi dua beca beci de asé, Mog bagi ókkol de asé, gáñthir maze ere hamla goijjé. Hamla goijjé de ere de asé, añára military ókkol hoó de añára nizor torfóttu yó, zeddúr fari eddúr de asé, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loi de asé, yián añára e Mog bagi loiyóre mukabela goijjí. Mukabela goróyore baade asé, Mog bagi ókkol de asé, beca beci duk faiyé moijjé, baki gín de asé, ítara dagi giyé goi. Baki gín dagi giyé, baki ó hín dagi giyé goi, hoói lekké. Yián nicóttu lekédde, goto hailla binna yó de asé, goto digini mane aijja binna. Aijja binna 12 tarik, Junor 12 tarikor din no, e Kzukainor gáñthir ataraf maze de asé añára operation zari raikki. Military hoó de añára operation zari raikki. E Kzukain gáñthir de asé ataraf maze añára operation zari raikki. Héçe de asé Mog bagi, Mog mora ókkol wa. Mog bagi e partyr torfóttu zin de asé moijjé. Iínoré de asé ítara de asé military ókkole beci dhoóñr dhoóñr hátiyar loi maijjé, Mog moijjé de hín de asé ítara loi zagói no fare. Gáñthir ze beci military ókkole asé beci dhoóñr dhoóñr hátiyar loi maijjé, moijjé de moijjé ne Mog, ar dagi de dagi giyé, Mog ó mora unora loi zagói no fare. Endilla maze Mog mora, Mog bagi mora, 23 zon Mog bagi mora táki giyé goi, dehór ere 23 zon. Ere leká mozin eriya. Mog bagi mora de asé 23 zon. Yar baade ítarattú bóle hátiyar faiyé de M22, hátiyar faiyé de M22 12wa. Yar baade machine gun tinnúa. Yar baade M79 uggúa hátiyar, dhoóñr hátiyar. Yar baade bekkúne 16wa hátiyar. 7.62 lamba, 550wa gulir dana. Iín de asé Mog bagir torfóttu military faiyé. Toi military hoó de añárar torfóttu dui zon de asé military duk faiyé, ar Mog bagir torfóttu beca beci moijjé, Mog bagir torfóttu moijjé de hín ar de duk faiyé de híne, ar dagi giyé de híne tine 30 zontún aró beci buliyóre zana giyé, hóboror zoriya zana giyé, en hoiyóre lekí diyé. Yián zehetu leké de, ei Sekangor Pangwinjir maze hoóde añára aijjó foijjonto mani lorai zari raikki. Ziba Zukain gáñthi hoór, ibar atarafar maze añára aijjó foijjonto gáñthi, lorai zari raikki. Yar baade ducmon ókkol hoóde dáizar goi de, ítarar fice hoóde añára drone train liyar de, dhoóñr dhoóñr hátiyar loiyóre de asé ítarare añára zeddúr fari ítarare lorai lorai añára mari, mani marat así. Añára cíni gorat así, ítarare mani marat así buliyóre zana giyé hoiyóre lekí diyé. Tóile yar baade yiánor mani de hóbor de eddúr mone báiyen, Mok ókkol hondilla salak so, moribar fúañti fúañti Mok mara ókkol online maze no aiyé fán, ítara de asé endilla tonzim ókkol banaiye, party banaiye, moribar fúañti fúañti ítara de asé fúañti fúañti loi zagói, take duniyai no zane fán, ín añí dehái dile onora buzí faribá. Foila nombor maze Mok bagi ókkol zin more, ínore tar koume no zane fán, duniyai no zane fán, fúañti fúañti ítara de asé ínore loi fele. Héndilla party banaiye ítara. Lorai goribar agottú héndilla party banaiye. Buijjó né? Party banaiye, etolla tani loi zagói de etolla Mok mora ókkol eçe hóbor no aiyé de. Añára beci taajjub ói zagói. E Rohingya morode dekír, military morode dekír, ín Mok bagi ókkol no more niki, ítara kiyólla eçe no aiyé hóborot. Hóborot etolla no aiyé diya. Buijjó né? Ítarar party banaiye, fúañti fúañti moribar fúañti fúañti, duk faibar fúañti fúañti, ítara óite, átiyar óite, bekkún loi zagói ítara fúañti. Etolla online maze no aiyé. Arekkán hotá, ítara Arkanor zobinor maze Mok bagi ókkole military loi maramari goribar agottú Rohingyattu kessú talimat ítara hásil goijjé, yián ki zano né? 2016-17 maze Rohingyare genocide goribar somot maze military ar dáttu Mok uddá loi asé, Rohingyare haçi mari, gór bari fura di, zendilla gori zulum goron asé, endilla zulum gori baade Rohingya ókkol dáiyore Bangladecor kule ai faijje. Buijjó né? Bangladecor maze kule ai farban ítara, mouka diye dái farban. Buijjó né? Te dáiyore de asé ítaralla beci muckil ói giyói. Dái faijje de yián Allah buli to duniyai zani faijje, Rohingyare genocide gore de yián. Hotá gom gori buijjó báiyain. 2016-17 maze Borma hókumot loi Mok loiyore mili zuliyore Rohingyare genocide goijje de yián. Ítara ei Rohingyare oli dai no farbo, ítara de asé border faraiyore Bangladecor maze Rohingya ókkol ai faijje de etolla. Rohingyattu de asé duniyar dhoóñr dhoóñr media ókkole zaiyore fusár goijjé, tuáñra to kiyólla de, añárare military de Moge, añárar gór bari di furai dile, añárar de asé ma boinore zulum goijjé, añárare háitte maijjé. E hóbor ín de asé duniyai zani faijje. Kiyólla zani faijje de, Rohingya Bangladecor ekule ai faijje de etolla. Te ehón ekkán ítara Mok ókkole hondilla gori, salaki gori hondilla goijjé, plan loiye so, Bangladecor hókumot loi uddá miliyore, Bangladecor hókumot loi uddá miliyore Mok bagi íne ki goijjé hoi faro né? Lorai ibá goribar agottú onora bekkúne fúinno, añí eçe hóbor tarjuma gori di asé. Bangladecor hókumote age ki elan goijjé hoi faro né? Ín Mok bagi loi tara meeting gori plan program banaiyore, e Bangladecor haliyan hókumot ibá iye hoiye de. Ki elan goijjil? Bormar ekultu uggwá Rohingya uddá hono koumar Rohingya añárar ekule no faraban. Bormar Arkanottu Bangladecor ekule uggwá fiyara uddá no faraban. Faraite no diba en hoiyore borderottu security mozbut gori félaiye. E bekkúne zano de hotá. Ekzon uddá uggwá fiyara uddá añárar ekule ai no fare. En hoiyore Bangladecor hókumote officially elan gori dil de asé. E lorai óibar agottú Arkanor zobinor maze kiyólla dil de, ítara Mok loi uddá sáñt asé. Zodi Rohingya ókkolore de ítara zulum gori félai di félai de hoi fare, Rohingya asé de ínore ítara genocide goribo. Ítara zodi Bangladecor maze ekule farai fare de óile, ó 2016-17 dóilla duniyai zani faribo. Duniyai dhoóñr dhoóñr meeting zani faribo. Añárare Moge háitte de, añárare Moge maijje de, en zettót maze hoibo, Mogor uore pressure ekka laibo duniyar torfóttu. Hotá buijjó né? Etolla buli, ítara agottú Mok bagi ókkole Bangladec loi mili border ende tight gori félaiye. Uggwá Rohingya to farai no fare, dekó dóro né? Uggwá Rohingya to farai no fare. Zodi farai faitto, 2016-17 dóilla duniyai zani faitto, media ókkole zaiyore ítara interview loito. Añárare, tuáñra kiyólla de añárare Mok bagi háitte de maijje de, hókkan hoito yar. Mok bagi uore endilla pressure aibo buli ore, duniyai zani faribo buli, genocide gori diyan duniyai zani faribo buli Rohingyare, ítara agottú miliyore, Bangladec loi uddá miliyore báiyain, yián bon gori félaiye. Ken salak Mok sói. Ín Bangladecor hókumote sáñt diye de gori faredde. Ei buddí ibár maze Rohingyar kessú dhahait ókkol sáñt asé. Rohingyare genocide goille, ín agor dóilla ekule farai faille mattor duniyai zani faribo. Mok bagi ókkol duniyar mottú mujrim tori zaibo goi, terrorist tori zaibo goi. Etolla ítara ki goijje? Ekzon uddá faraite no de. Ói da, sobob ibá hottú loi de hoi fare né? Rohingyare yar age 2016 ma 17 maze genocide goijjil de. Rohingya faraiyóre Bangladecór ókkole hañdi hañdi duniyare zanaiyé de, héttu sobob yián loiyé de. Yaiyo héndilla óibo buli, ítara faraito no dibolla agottú plan program ítara banai felaiyé, Bangladecór uddá hát loi. Héçe Rohingya dhahait ókkolor sáñt asé. Bái, buijjó né? Hondilla salak mokso. Tara etolla Arkanor zobinor maze de asé, ítara Rohingyare genocide gori faredde, bái, buijjó né? Mui hoi, hás gori Butidongor elakar maze onora hoi faro, ze duggún manúic Mog bái ókkole maijjé, ín bekkún Mog báiye maijjé de. Militari guli maze moille yó, militari de asé, atikka tán no faiyé endilla mariyóre moille moijjé de, hono militari gome hoidde no ain. Buijjó né? Endilla maze, noile Mog báiye ókkol Rohingyar fara maze guli roiyé, ítara zaniyóre maijjé, héçe Rohingya moijjé, endilla moijjé de, ar noile sai sitiyóre militari maijjé de, endilla hóbor maze aijjó uçí no aiyé. Hotá buijjó né? Lekin Mog báiye ókkole ebbar sai siti thíki thíki maijjé de. Yián onora añára telefonor zoriya añárar egana gucíttu, onorar egana gucíttu, onora zani faijjó. Hotá buijjó né? Butidongor maze de manúic maijjé, Mog ókkole sai sai, hoi hoi maijjé de. Ar Naikkanor maze 1200-1300 foijjonto manúic mari felaiyé de. Ín awam manúic ókkol, gura gura fuain, maiya fuain, morot fuain, bisai mari diyé de, belas gori mari felaiyé de. Íno Mog báiye maijjé de. Yar bade, Kajjapa óite, enti, Yangcó no ki fara, hoile háte fara giyé goi. Héçe maijjé de híno, ódode Mog báiye ókkole, farare uáin gori, uáin gori maijjé de bazi ókkol. Ín bekkún Mog ókkole, Mog báiye ókkole Rohingyare genocide goijjé de, etolla. Ín de asé duniyai zani no fán. Ín ítara plan program agottú gori bade Bangladecor uddá mili, Rohingyare dhahait loi uddá mili, ham ín goijjé de bazi ókkol. Lekin goille yó, zulum honodino Allaye no só. Duniyai ehón zani giyé goi, duniyai zani faijjé, onora dekór, Mog ókkolor uore age zaiyóre dekíba, incállah, biiznillah, Rohingyare zendilla Min Aung Hlaing ye de asé, genocide goijjé hoiyóre Min Aung Hlaingor kuwallan sai, genocide or moór foijjé, incállah, biiznillah, Allar modot loi hoidde, ei Mog bagi ínor kuwallan sai yó, Rohingyar genocide or buli hoiyóre Mog bagi ínor uore yó kuwallan saiyóre genocide or sil moór foribó, incállah, biiznillah. Buijjó, entezar goró oktore. 1000 motto, ei Arkanore zodi Mog bagi ókkole dhahati gori kobza gori loile yó, hono dino Mog eçe tiki no faribó. Mog ínor doca uladde, ínor akéri wokto aiccé de, ítarar halot mumkin hondilla só, incállah, biiznillah, Allar hañse dua goró bazi ókkol, mozlum ókkolor dua Allaye kobul gore, incállah, Allar hañse dua goró, Mog ínor uore Min Aung Hlaingor kuwalor maze zendilla genocide or moór foijjé, Mog ínor Min Aung Hlaing óite, ín zin zalem ókkol asé, ar ín zalem ókkolor fúañti zin Rohingyare dhahait ókkole sáñt der, ín bekkúnor kuwallan sai, Rohingyar genocide or moór hámaká foribó incállah, biiznillah. Oktore entezar goró, Allar hañse dua goró. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.